Kim Kielsen, tamassa. Nalunaarutigaat Naalakkersuisut siulittaasuugallartutut Nuummi Paarap ulluisa 28-ani immikkut Ittumik Inatsisartunut qinersisoqassaaq. Soormitaava Nuummi Paarap 28? Tassa ullumikkut assigiinngitsut suliat Naalakkersuisut sisamat tunuareernerat kingornatigut ujartuisimavugut arlaatigut periarfissanik ujartuisimavunga arlaatigut taakkua ippassakkinni aalajangerneqartut kukkunersiuinermut ataatsimiititaliap qulaajarteqqutai allatigullu periarfissamik tunuliaqutsiisinnaasunik taakku qulaajartinneqarnissaannut tunngatillugu oktober 21 missaata tungaanut taakku qulaajartinneqarsinnaannginneq. Kisianni malunnarpoq Inatsisartut akornanni taanna orniginartinneqanngitsoq. Taava siullermik ullumikkut periarfissinneqaraluarpugut marlunngorpat tungaanut taanna ujartuiffigissallugu. Kisianni ullut ilaat ingerlanerani malunnarsereerami partiit tamarmik illuatungiliuttut, partiit tamarmik sinneri kissaatigigaat qinersineqassasoq, taava soorunami pisussaaffigaara taanna ingerlaannaq nalilersissallugu. Tassa amerlanerussuteqartunik katersisinnaasimanngilatit ullaap tungaanut. Tassa taamaappoq una qulaajartikkusutaat Inatsisartut qulaajartikkusutaat, amerlanerussuteqartut qulaajartikkusutaat ippassaq taanna aalajangerneqartoq kissaatigineqarsimanngilaq taava massakkut qulaajarneqassasoq. Naluara sooq. Tassalu aalajangerpusi Nuummi Paarap 28-ani immikkut Inatsisartunut qinersissallutit. Sooruna 28-aneqqissaaq tallimanngornerullunilu? Tassa uani kingumut qiviaraanni qaqugukkut qinersisoqarsinnaanersoq missingersortarpaa tassa sapaatip akunneri arfinillit. Taanna ingerlagaanni tassa nalinginnaasuusarpoq aamma sivisunerusinnaasarpoq. Kisianni uani partiit nutaaleerteqarniassappat arlaatigut taava sapaatip akunneri tallimat sioqqullugit qinersineqarnissaat tallimat sioqqullugu tassani nalunaareertartussaammata taava periarfissaqalaarsinnaassammata aamma tassa partiileernissamik qinnuteqarsinnaasoq. Maannakkut tassa nalunaaruteqarputit immikkut Ittumik qinersisariaqarlugit qanoq ilinnut taanna misinnarpa? Uani uanga oqarusuppunga tassa politikki ilagiinnarpaat taanna nuannersiuinnaat tigusinnaanngilagut akisussaaffiit nuannersiuinnaat taamatut nuannersiuinnarmik ingerlalluta. Taamatut ikitseqarneq ajorpoq uanga oqarusuppunga. Suliassat suliarissaagut nuannersiuppata nuanniippataluunniit. Taannalu pillugu sassartarpugut inuiaqatigiit kiffartuukkimallugit. Kisianni ilaqartarpugut immaqa nuannersiuinnaat atorusuttaraluaraat naluara. Kisianni uani pingaarnerpaavoq kiffartuussagutta taava tamakkiisumik tunniussimasarluta. Uanili massakkut Inatsisartut nalilerusuppakka sulerusuttarput aap aamma tunniussimaqaat piffissaq kingulleq aamma siornatigut ukiut kingulleq. Aamma suleqatigiinneq Inatsisartuni qilanaariaqaraq aamma kingumut arlaatigut qinigaaqqissaguttaluunniit tassa piareersimavugut aamma massakkut nalunaarutigereerpara uanga sassaqqissuunga qilanaaqaanga. Naalakkersuisuni siulittaasuugallartoq Kim Kielsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut.